David pen mite in ah tuucingpa a cih laitakin Pasian in Israel-te kumpipa ci-in a ciamteh khin hi. Mite in ah Khaisan pen natna nei pa hong cih laitakin Pasian in a cidam ka tapa hong ci hi. Amen. Ka hoihna pulak ding ka tapa hong ci hi. Amen. Kawlgam bup ah ka hoihna a gen ding ci-in hong ciamteh khin hi. Suu Kyi tawh ka kiho ciang ka lawpna bang hiam? Amah tawh kumpi khat tawh kiho ding cih ka lawpna sangin ah mi tampi takin ah ka thugen, mi tampi takin ah Pasian hoihna, Jesu hoihna ka maitaina tawh lak kha ding ka hih manin ah nuam mahmah ka hi ve. Mi tampite in ah ka cidamna hong thei-in, mi tampite in ah mawtaw kei tungtawnin ah Pasian hoihna kam khat beek pulak kha ding ka hih manin ah ci-in ah nuam mahmah ing. Kumpi khat tawh kiho ding cih ciangin ah zong bel, i lawp mahmah lam khat pan zong bel kiksai veve ve maw. A zingsangin ah ka kiho dingin ah siamah Ngai Za Cin hopih in ah, siamah aw, tuni Suu Kyi tawh kiho ding hi, thu ngetsak in ci-in thu nasia tak hong ngetsak in ah, tua panin ah zong Pasian in hong ompih in ah confidence maw, kimuanna, lawpna zong hong khang tuam mahmah hi. Tua ahih manin ah siamah Ngai Za Cinte zong hih panin ah lungdam ko nuam ing. Tua ahih manin ah, i nuntakna khat veivei ciangin ah haksa nai tuah ciang a sia tawh kibat hang Pasian in ei a dingin ah a hoih zaw hong na gelsak tawntung ahihna maw, kipawlna nuam hi hang. Tua ciangin ah Mephibosheth thu tawmcik khat en lai mahmah dih ni. Mephibosheth, a tangthu bel i theihsa sa hi in ah, gen nawn kei ni in ah. David le Jonathan amau pen kilawm ta mahmah, ki-it mahmah in ah om uh hi maw. In, tua leh ni khat David in, ci to ziau ni, David in ah, Jonathan tungah thupha bawl nuam ahih manin ah, tua leh Saul i suan le khak sungah ka huh theih ding kua om hiam, mi khat beek om hiam ci-in a kan tak ciangin ah, Ziba kici om hi, a nasem om hi, tua Ziba in thei kha ngel ding hi ci-in ah, a gen uh ciangin a nasem pen, tua leh Ziba hong sam vo ka kiangah ci-in ah Ziba sam in ah, Ziba aw, Saul i suan le khak sungah ka huh theih ding a om hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah Ziba in, aw, Jonathan tapa Mephibosheth om mah ei, a hiang amah a khete bai ei, a khe zaw ci-in ah gen hi. In, tua leh Mephibosheth ka kiangah hong paipih in ci-in ah kumpipa David in a sap tak ciangin ah Mephibosheth in ah a lungsim ah kumpipa kiang pai ciangin ah bang ngaihsun hiam cih leh, aw, nidangin ka pu Saul in David pen thah dingin ah zongzong ahi. Tua ciang kei pen hong that kha ngel inteh ci-in ah lau khawm in ah ci-in ah pai khiankhian hi ci. Tua leh kumpipa kiang a tun tak ciangin Mephibosheth, tua laitakin Mephibosheth in bang ngaihsun in nam tam mate. Mephibosheth in pen, kei pen ka khe la bai, mi pumcing zong hi lo, mi khut lum a si ding, ka nuntakna man nei kei tak ei ci-in thanem tak ngaihsun laitakin kumpi David in, Mephibosheth, lau kei in, nang a dingin ah gam kong pia ding hi, ka sabawi ah an na ne ding hi ci mawk hi. Amen. Tuni i nuntakna Mephibosheth bangin ah i thanemna om kha hiam, i lungkiatna om kha hiam? Aw, mi ban kisa lo in ah i om kha hiam? Pilna lam ah maw, cidamna lam ah maw, vai khat peuhpeuh ah mi ban kisa lo in i om kha hiam? Pasian in ah amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm nuam hi. A minthan nadingin ah Pasian in hong zang nuam hi. Tua ciangin ah, a tawpna lamah paisuk ni in ah, biakinn